Good evening, everyone, or good morning, good afternoon, そう wherever です you're ね。watching. Hi. Okay, so リエさん元気ですか ?How are you today? I haven't talked to you, not really, like we kind of like talked with each other online. でも、 Yeah. あんまりねえ、なんちゃんとかお喋ってない。久しぶり。ねえ、なんかすごく忙しくて、お互いに忙しくて、毎日の報告でもんね。そう、今日は元気でね、したかはい。いや、もうドタバタ忙しかったですけど、I'm doing う great. ん。Thank you. And Good, you? good. 桜子 Well, さん。because of the weather, うん。 here is so muggy, うん。 humid, hot Yeah. and muggy because of the rainy season. ね、それでね、体力をね、奪われる感じがする。結構今暑いって聞日、きましたね。暑い、すうごい暑い。ん。それで今朝、ジムに行ったら、うん。トレーナーが、なうん。んか、ちょっとバテてるなとかって言って、朝から。へえ。そういう感じでしたね、ちょっと。そういう感じなんですね。こちらはそもうどんどん寒くなってきてます。寒う、い。そうだよね。うん。今、秋なの、秋なんか ?It's ね、autumn? なんだろ it's supposed to be still autumn, but I think it's either, yeah. ブリスベンは朝晩すごく冷えるんですう。よ。そうな So ん it's だ。quite cold. Yeah. オうん。ーストラリアってセルシアス、ファレンハイうん。トだし。そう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 。同じ。セルシアス。あ、本当？じゃあうん。何度ぐらいなのいつも朝晩って。朝晩今10度ぐらいかな。10度とか。ああ、じゃあ結構寒いうん。ね。結寒い。構ね。うん。そうか、もう東京暑いですよ。It's very, very hot now. Okay, well, ね in that case, shall we get started? え。始めましょうか Yeah. ね。Let's get started. まずは、リエさんの What's New からいきましょはい。じゃあ、私の What's New から、じゃん。う。はい。イェーイ。はい。こちら、私 So actually I went to camping Saturday, so we did 2 nights. So just came back this morning. Wow, this morning. It's beautiful! すごい綺麗だね。ねどこに行ったって ?Where did you go? え。I いろん went な、to, it's い like ろいろ。it's about a 1 hour drive. うん So 1 hour and 15 drive south near, it's kind of mountainside of Gold Coast. ああ、そ So うなんだ。it's not too far, but it was so cold. So I Oh, just came back today, and uh-huh. after 2 days of this wildlife, Yeah. and appreciating everything. It's so warm inside of the house. I can use my, hot water anytime I Uh-huh. want. And the Yeah. shower is Yes. amazing. うん。So did you go there for as a family trip? Yeah, so we went with two other families. あ、そうなん So だ。like 3家族ぐらいで一緒にすごい行って、ね。うん、じゃあテバーベントに。そう、テントを張って、子供たちうん。も一緒に遊んで、自転車もね、で遊んだり。いや、すごい。この日があるってことはバーベキューしましたね。Of course. まあ、キャンプファイヤーね、すごくああ、寒いのそっか。で、マシュマロ、あやったあ、り。本当にマシュマロ焼くんだ。ほんとにやります。マシュマロ、これぐらい大きいマシュマロをね、こうやって、こう溶かしへえ。て、そうか。じゃあ、とても楽しいファミリータイムを過ごしたわけですね。はい、楽しいけど、やっぱり OK。帰ってくるとね、ほんとに文明の素晴らしい、amazing to be inside 本当 of the でも、house。キャンプもそんなにプリミティブじゃないよね。いや、まあ、トイレとシャワーはあった、お水もあったんですけど、まあ、やっぱりね、キャンプはほんと自然の中に。そっか。But the educational Yeah. purpose can be served for your kids だよね。子供たちは Yeah. 楽しいんだよね。そう、大特に人も結構ね。楽しい。本当寒いけど。寒かったけど楽しかったです。そっか、よかったです。That's why you are a little tired today, but Yeah. you're okay. Yeah, but Okay, I'm じゃ so あ、excited. Yeah, to hear your story. What's new, Yes. 桜子さん。そう、これはですね、私、昨日の話なんですけど、はい。I went to traditional Japanese restaurant located in うん。Yokohama, う which ん。is called Tanakaya. Have you ever う heard ん。of No. this name? これは160 years history があうん。るんですよ。もううんうん。160年、創業160年。へで、え。東海道53次ってうん。聞いたことあるよね。あります。うん。ね。で、それうん。の、その宿の一つで、今はもう1軒しか残ってないらしいのね、横浜の。へえ。で、so there is a woman here. うん。So she is
坂本龍馬 's wife。へえ。お嬢さんで、when はい坂本龍馬 passed away, after he passed away, お嬢さん started working here as a waitress なんだって。で、だからお嬢さんのファンとかもやっぱり来るとかで、すごく楽しかった。we went there for 4 people, but we were in like a private room, and then, we stay maybe 2 or 3 hours, which was really nice, relaxing, and then also, the manager, female manager, Okami, came to our room and explained the history. なんか、歴史の説明とかもしてくれて、でね、私たちお酒を飲んだんですよ。この、There is a bottle. これがね、龍馬からの伝言っていう名前の日本酒なの。素敵。そう。で、なんかこう、もうとにかくすごく歴史に浸れる。っていうようなレストランで、楽しい時間を過ごしました。This is my news actually yesterday. It's really nice. Yes. So cool. You can totally experience that, from the look of this restaurant and inside. そうだね、本当。で、なんか、中にもたくさん写真とか、龍馬とお龍さんのゆかりのものがいっぱいあってね、いっぱい写真撮ってきたんだけど、well, today just only 2, but now you can tell. でね、この裏がでもね、残念なこともすごい高いビルがこう立っていて、景観が失われつつあって、もう本当に、this restaurant is located in the middle of residential area. だから別に景観がすごくいいわけじゃないのね。昔はなんか海が見えたらしいんだけども、もう本当に住宅がポツンとある感じ。でまた行きたいなと思って。But, this is a high-end restaurant, very expensive. Like a multi-course meal is served. So we were able to go for lunch, but maybe dinner time is super expensive. ちょっとディナーは難しいかな。Is it difficult to book like even lunch or dinner? Is it so popular? I'm not really sure because I didn't make a reservation. My friend did. So maybe 1 or 2 months before that. But yeah, maybe okay. 結構大きいので、キャパシティはあると思います。はい。わかりました。でも you should make a reservation ですね。さて、じゃあ、今日のテーマいきましょうか。はい。今日のテーマは私たちがハマった海外ドラマとテレビ番組 Part 2ということですね。Our favorite TV shows and dramas we got hooked on っていうんでね。はい。で、いくつかね、私たちも準備したんですけれども、最初は、桜子さんですね。そう、桜子さん recommendation。こちら。そう、White Lotus. Have you ever watched this or have you ever heard of this story? No, I have never heard. そうね、結構ニューっちゃニューかな because it's 2021, so 2 years ago, July, on your left-hand side, そのハワイね、ハワイのが舞台にしてるのが2021年に放映されて、次は2022だったかな、so last year かな、so it's pretty new ね。で、これが、so White Lotus is a fictional hotel located in Hawaii, and the other one is located in Italy. そう、架空のホテルで繰り広げられる、コメディなんですけど、ブラックコメディで、そう、でね、This is very heavy, actually very heavy. It's not really fun to watch because the main theme, both of them, main theme is to focus on rich white family story, rich white men, women story. なんかこの白人のね、裕福な人の話をこうシニカルに描いてるっていう話なので、結構ヘビーなんですよ。for example, on the left-hand side, the series one, season 1 is there's a gay people and also the local Hawaiian people there. So there's a big gap between, luxurious hotel guests, all white versus the locally hired, working level people. でそこで、そのホワイトファミリーの中でも様々な問題が起こるの。So it's really heavy, so many themes in there. And then I thought, wow, it was too heavy, right? But I watched right after the season 1.
season 2. And then when it finished, I was so happy because it was finished. I don't have to watch it anymore. なんかすごいアディクティブで、もう止まらないんだけど、結構ヘビーだった。ヘビーだけどコメディなの。ブラックコメディ。なんかシニカルな感じ。OK。そう。なんかそれで、I talked about this to my American friend. And she's white. She said she couldn't watch it because it's too much. もういろんなものが入りすぎてて、もう見れなかったって言ってた。なんか余計気になる。でしょ？ぜひ見てみて。ぜひぜひこれ。Yes, you would be very into it, but you would feel relief when you finish. 終わったらね、ほっとすると思う。そうなんだ、面白そう。ぜひね、もしこれは。これ Unext では見れるんだけど、他のはどうかな？ちょっとわかんないけど。Yes, how about you, Rie? What's your first one? Okay, so my first one is this Wednesday, Netflix で見れます。Netflix only なんですけれども。そうなんだ。これはね、私こういうのあんまり、I'm not really into this kind of like, I don't know, goth or a bit monster kind of topic or theme. I wasn't really into, but このストーリーがすごい。ティム・バートン監督で、ティム・バートンさんはバットマンとか、シザーハンズとかもね、監督した方でね、もう本当に面白い。ウェンズデーってアダムスファミリー、わかります？アダムスファミリーの娘さんがウェンズデー。ウェンズデーって名前なの？そう、この子。で、大昔にアダムスファミリーって映画があった人、このウェンズデー役の子役の人が大人になってからもこのドラマに登場してるんですよ。面白い。もうストーリーが、こちらの横のね、so these are the all main characters you can see on the picture on the right side, but all the characters are amazing and yeah, I didn't expect that I will be hooked. Really? So that's the series? How many seasons or how many stories? Season 1 was such a success and everybody's just, like keen to wait for season 2. So you are also waiting for the season 2? Yeah, waiting for season 2. そうだ。結構新しい話なのね。結構新しいかな。そうか。そうです。もし Netflix ある皆さんぜひ、I highly recommend. これ難しいよね。そのストリームサービスをどこを使ってるかによって。私が Unext じゃない？さっきの White Lotus はどうも Unext オンリーなんだよね、多分。あるよね。でもそのね、プロバイダーによってこれもあるし、あれもあるしってね。そうそう。大体ほとんど見れそうなんだけどね。中にはもうエクスクルーシブな感じがあるから。じゃあこれは Wednesday はエクスクルーシブなのかな？そうね。Netflix オンリーなやつです。はい。ちょっとまだサブスクライブしてないので、I'll think about it. ね、はい。OK. The next one for 桜子さん。Yes! これは、リエさんも知ってる。The Great British Bake Off. 見てました。見てたし、前回のこのバーリングチャラボックスでも出たんだよね、話題に少し。なんか、I don't remember, because you talked about something chef. I forgot.Yeah, I was talking about MasterChef. Yes, and then someone talked about, British Bake Off. And then you just mentioned a little bit. So, で、私は全然知らなかったんだけど、たまたま見たんだよね。で、Series 1 and 2. So, you watched all of these, Rie? Well, I think back then when I was in UK, I was watching on time. Yeah. Can't remember which season, but it was running quite long time. Yeah, it is because, it started... 2010. 2010. So you were in England? Yeah, I was there. Yeah. で、それで、usually 13 series だって、13シリーズ。すごい。だから毎年ね、once a year. Is it a once a year thing? I think, and then also usually 10 weeks. The first series is 6 weeks, but usually like 10 weeks. So you know all about it, right? Yeah. So, and then in that case, I would like to ask you, why were you so interested in? I want to know. Yeah. Well, I was quite into cooking, so I was watching all sorts of cooking shows, and and then I think this great,
British Bake Off is good. I love this, 誰だっけこの、先生、そう、メリーとポールのなんか、全然違うキャラクターだけど、そのパッションというか、そのクッキング、ベーキングに対する知識とね、いや、すごいなって思う。そうなんだよね。なんか、there are so many ways to enjoy this program. One thing is, of course, all the amateur bakers, energy, and they work so hard, and even though they make mistakes or they fail, they just bounce back, right? And then also the Paul and Mary's judges is very sometimes judgmental. It's really too harsh, but they don't mind. で、なんか素直に聞けない時もあっても、なんか最終的にはいつも感謝をする姿とかがすごい素敵だと思って、だからチャレンジする姿、エネルギーっていうか元気もらえるよね。So this is one thing. で、くじけない感じ。それから今、リエさんが言ったポールとメリーの professionalism is just amazing. Like craftsmanship っていうの、職人、魂を見るよね。すごい、経験とね、プロフェッショナリズム、本当にまさに。素晴らしい。でポールっていくつなのか知ってる？ Do you happen to know? いや、no idea. 意外にそんなに年ではないのかもしれないけど。でも経験は一体どこから来るのっていうぐらい。Probably, one story, he started something when he was 16. So maybe he was 10 or maybe it's really early age. Because his father was a baker. そうね。なんだよね。だからそれで多分ずっと、ほとんど、機械、マシン使わないしね、ポールは。全部。ポールのカリスマ性が好きね。あと。すごいカリスマティックなの。whenever he comments something like, yeah, you just like want to listen, okay. なんか学びたくなる。なんか、そうですかってなんかなっちゃうよね。そう。だからそのコンテスタントも同じ反応だよね。okay. って聞いてね。ね、ビクビクする感じ。そう。だからすごくなんか、彼らのジャッジたちのknowledge, experience っていうことも素晴らしいし、そのコンテスタントも素晴らしいし、あとやっぱり自分たちの仕事とかにもアプライできるよね。なんかやっぱり経験ってすごく大事で、自分でやんなきゃいけないっていうのを思ったりとかして、because you are instructor too, you are coach and a teacher and a consultant, that you have to show up, you have to do all by yourself, then it's going to be your experience. それでやっぱり、もっとちゃんと机上のなんとかね、空論じゃなくて、やっぱちゃんと自分が出てって経験してっていうことをずっとしなきゃいけないっていうふうに学びました。So this is the series 1 and 2 and 3 I watched so far. So all the way down the show, series 13. だからちょっとね、途中でなんか違うものを見つつやろうと思ってて、そう。で、この1 and 2の間に見たのが、ジュリア・チャイルドって知ってる？ジュリア・チャイルド。アメリカ人女性がフレンチ、フランス料理をアメリカにもたらした人なの。その、also the real story. It's a drama. So I was also watching another cooking show, and then came back to series 3. So I just finished the series 3. I'm going to move on to series 4 right away. で、あと、ベーキングのヒストリーとかも学べるよね。そうそう。どこでショートブレッドが生まれたかとかっていう、そのイギリスのね、お菓子の歴史とかも学べるので、ものすごく。この二人のね、女性の、本当はコメディアンなのかな？そう、コメディアンなの。そう。スーと、メルか。スー&メル。スー、このメガネの方がコメディアンかな。メルもそうなのかわかんない。彼女たちもいい味出してる、そのサイド。脇役というか、そのね、盛り上げる、番組盛り上げる中で。なんかすごく救われたってよく言ってるよね。もうダメになっちゃいそうな時にスーとメルが来て慰めてくれてって言って、すごく大事な、だからいいコンビネーションだよね。I understand why this program is the most watched TV program in Britain. なんかものすごい大人気だったで。今、アメリカにもあるでしょ？ポールがやってる。そう、ポールがやってるのがあるんでしょ。そう。はい。So I have so many programs to watch. Okay, sorry, I talked too much. That's okay. Back to you. はい、どうぞ。All right. So next one for me was this. This one is Prime Video. So Prime Video. Again, another limited program for Prime Video is a lot of people use Amazon. So
そう、Amazon, if you have Amazon Prime, you can watch this だと思うんですけどね。多分、Netflix よりは、easy 見れる access かじゃないかな？なと思うけど、違うかな。はい。Okay. そう、こちらはね、I don't normally watch anything particular on Prime Video, but I just happened to watch this one, Lux Listing Sydney. で、Okay. こちらの the amazing thing is you can actually search these people on LinkedIn. Like they're real people based in Sydney, the real What? estate agents. And I Oh actually my God. search them, and I think I might, I might You're be following connected? them. Not connected, but I was like, oh, he does exist. So they are not actors They're or real actresses. people based in Oh, Sydney, and this but they look program, beautiful. そうなの。まあ、こなんか、れはちょっときっとなんか、いろいろ加工してるかもしてるないけれども、本当のね、不動産屋さん、エージェントの人たちが繰り広げる、本当にシドニーの物件をね、こう売り買いしたり、まあ、どこまでこうセットアップしてるのかわからないんですけども、It's so great if you're interested in learning Australian office environment. Obviously, it's a little bit different because they are, real estate agents. Sometimes they can be aggressive and they can be, but I'm learning the Australian, way of communication, Australian, banter, like こ talking. れでもジャンルは何になるのかな？リアリティリアリショー。ティ、リアリティショーです。で、で、シーズン3まで来てるのかな？シーズン3まであります。その不動産の、不動産会社の話っていうこと？そう、不動産、みんなライバルで、誰がこのすごいミリオンダラーハウスをね、お客さんから、じゃあこれを買うとか売るとか、売ってる人もいるし、買う人もいるし、そういう繰り広げるドキドキな。で、みんなお互いライバルなんで、知ってるんですよ、業界のことをいろいろとね。それは面白いかもね。面白いの。へー。オークションになったり、もうすごい綺麗。もうこんなお家があるんだっていうのが見れるんで、すごく楽しい。わお。そっか、じゃあ例えばさっきの私が紹介したホワイトロータスはフィクションだけども、これはフィクションじゃないから、本当のお家が出てくるってことだよね。本当に、買いたいバイヤーの人とかもオークションで登場してくるし、本当にリアリティで。そうか。これどうやって見つけたの？ How did you find this one was, I think it was popular. I think this was quite popular. So, they were originally tried to do just one season, but it was so popular and they became so famous. I see. So that means you can, everybody's talking about it. Everybody knows. みんな知ってるって感じ？かなI don't really talk with local people, so I don't know. I'm just quite into, 面白いって感じで。おすすめです。もしこれが見れたら。プライムビデオ。そうか。それも面白そう。なんかやっぱりオーストラリアっていう感じだね。やっぱりオーストラリアのものを見たい感じ。なんか前もリエさん、割とオーストラリアの話を読んで見てた気がする。違うかな？そう、I want to watch Australian TV shows so that I can learn Australian English or the way, people communicate. This is important for you, right? That directly connected to your life. So, because your husband is Australian. Yeah, but I don't really meet many people in real life. I often teach and meet people online. Online, so I I need see. to learn. Yeah. I see. So, でもそれもなんか great way だよね。実際に人のやりとりを見るだけでもね。そう。だからもし興味のある国にね、があればアメリカでもイギリスでもその国についていろんなことが学べるのでおすすめです。そう、いいと思う。私もそのブリティッシュベイクオフやっぱりイギリス英語を聞きたいとか、イギリスのカルチャーを知りたいっていうのがあったかな。ね、学べますよね。学べる。それもあるよね。好きな国のを選ぶっていうのはいいかもね。そう、便利な時代です。本当に。ね。Okay, next one. はい、こちら。はい、これ、Veep は、リエさん知ってたかな？ Have you ever heard? No, I never heard and I never watched. Yeah, because this is American story, right? Do you happen to know who she is? この彼女も知らない？ジュリアってなんだっけな、フルネームはちょっと I don't remember, but she is one of the famous actresses in the US. And サインフェルドの話をしたとき覚えてるかな？ My favorite TV drama, サインフェルド。She is one of them. She is the main character, エレインの役で、その時からすごくファンで、まあ彼女面白いんですよ。She's a comedian. Yes. And then in this, okay, so Ria, I have a question for you. So what does Veep mean? Do you know? No idea. なんだろう？これは
Yeah, it's a kind of like a nickname for vice president. へ So, え。 yeah, and then ね、POTUS って聞いたことある？ POTUS。POTUS。POTUS ね、これ POTUS。POTUS、これ、例えば、ツイッターとかでも、バイデンとか、フォーマープレゼント、トランプのタイトルは POTUS になってるわけ。POTUS means President of the United States of America. Make it shorter. POTUS. The President of the United States ね。で、POTUS ってこのビデオ、このドラマでも、POTUS said とかって、プレジデントっても言うけども、POTUSってすごく言うの。で、今度はビープをすごい使っていて、でもこれ、バイスプレジデントの略じゃないよなって、right? Vice President of the United States cannot be VP, right? で、なんで VP って言うんだと思ったらね、バイスプレジデントを短くすると VP って書くじゃない？ VP。それがオリジンなんだって。VP turns into Veep. Yes. So this one is, her name is Selena Meyer in the story. She was vice president, and then later on she became the president of the United States, the first female, president. And then, so I think the series like a season 7 かな、season 1 through season 7. It was over 2019 ぐらいに終わったんだと思うんだけど、これね、最初はね、つまんなかったの。So first, I was not really into it because they speak too fast. Right. So vice president is always busy. So the staff members are all around her and talking to her like one after another, interrupted each other. But the conversation continues. Because I couldn't really follow. まずちょっとついていくのが大変早すぎて。And also the story is politics. It's rather complicated. And then, and also, can you see these people on your right hand side? なんか、not so beautiful, not so handsome or extremely beautiful like a model. No, like more like regular people. それはそれでいいんだけれども、なんかあんまり I was not really attracted to visually fast. And also, the story itself was a little too complicated. でも気がついたらね、シーズン7全部見てた。I just know, what?Okay, 何が面白かったの？やっぱりね、デベロップメント、話のデベロップメントはすごく早くて、それで、everybody is so self-centered. Everybody is so self-centered, and then they wanted to be, they are so ambitious. So for example, Selena wanted to be a president of the United States. In order to become the president, the first female president, she would do anything. もう、蹴散らす。人を陥れる。っていう、もうドキドキな感じなの。でそれが、セリーナだけじゃないの。周りスタッフもみんなやってんの。They all do. They are so calculated,で、それで気がついたら全部見てて、でそしたら、I asked another friend of American friend, so what they think about the beep. And then one friend said he was so into it.He said he's an American guy, and the beep is so interesting, but it's difficult for him to understand too. そう。でね、なんか難しいっていうことで、で、今見てると、そのカマラ・ハリスとちょっとオーバーラップしちゃうね。カマラ・ハリス is a vice president. そうね。そしたら、カマラ・ハリスも見てて、好きなんだって。She likes this drama. で、オバマの時代には、この話は割と本当にホワイトハウスの裏側で起こってることに近いっていうふうに言ってたとかね。なかなかそういうのがね、見れるんだったら面白そう。でもこれもね、多分ね、Unext のエクスクルーシブバージョン、so maybe you can't really. I think some of my students found on Amazon Prime, but you have to pay. Amazon Prime. Yeah, sometimes they change, like, some months they're available in certain places. So, so keep an eye on it, right? Yeah. Okay, so Ria, the last one, please. Last one, 私の方からじゃん、こちら。So this is not a drama, but it's more like documentary film. But I thought, I will add this one. It's not mainstream, but I didn't plan to watch this. But this was like trending. When you open Netflix, they show like trending now in Australia. So you can see the top 10 of that week or that day, popular in Australia. And that was, ranked in, I don't remember, but top 10. And I clicked it. It was like
10 o'clock, 10 p.m. I was going to go to bed soon, but I was like, wow, hooked. Really? Kept watching the whole 1 hour something. Oh my God. Whole thing. So Okay. it's not the series, but this was Okay. basically, so Girl Like You is a real story, this documentary. They follow this couple. Yeah. And one day the boyfriend wanted to become a woman. だから、最初彼氏彼女だった人がある日、彼氏が、女性になりたいって言って、まあ、こちら右の、so as you can, he was a very famous, drama, like, かっこいいドラマやってて、バンドに入ってて、but, so he decided to transgender ね。そう、トランスジェンダーになって、でもこの彼女の方は、最初はだってね、異性として付き合ってたのに、今度レズビアンになってしまうのかって外から見たらっていう風になって、もう本当にすごい、これがまあ LGBTQ のね、違う知らない世界にこう、ガーッと入っていく感じでね。ドキュメンタリーってことは本当の話だよね。本当の話、オーストラリアのとあるカップル、ウェスタンオーストラリア WA パースにいるカップル。そうなの。もう5年、10年ぐらいフォローしてるドキュメンタリーをまとめて言う。じゃあ、anyway, so this guy, I mean, changed? Yeah, changed. So now it's she, not she. Yeah. So he changed the name, the legal name, and also appearance. And so you will see the journey from when he started was like talking about, I really, not happy with my body and everything. So you will see the journey as it is, like, wow. And you see the struggle and the relationship and all this in 1 hour and a half. And that was so quite they're heavy. still couple? これはもう見ないと、これはもうね、なんだっけ、そうだね。なんか、スポイラーアラートね。スポイラーアラートですので、ぜひ、もし機会があったら。そうね。なんかもう、聞きたいとかって思ったけど、確かに。そう、聞きたい、どうなるのっていう感じの、本当よくできたドキュメンタリードラマというか、フィルムなので、ぜひ見てみてください。日本にもね、いるけどね、そういうカップルね。やっぱり、突然やっぱり変わって、突然ってわけでもないけどね。でもまあ有名どころで言ったらね、クリス・ジェナーとキム・カーダシアンのお父さんもね。そうね。そういう感じでいきなりなってしまったっていうパターンもありますから、まあ本当に it's also quite, same as any country or anything, if you wanted to have a look at how LGBTQ people might, live. Yes. So different. Yeah, because June is Pride Month to support LGBTQ plus people in America. I think not only in America, like the whole world, right? Worldwide かな。オーストラリアもそうだよね。あんまり日本では話題になってないけど、Pride Month だもんね。It's so timely じゃない？ I think そうだね。Okay, well, yes, the time is up already. あっという間ですね、夢中で喋ってたら。そうですね。Okay, じゃあ、今日はここまでにしましょうかね。今日はね、ちょっとお客様がいらっしゃいませんでしたけど。はい。もしかしたらちょっとリンクトイン、I need to double check the connection because, maybe was not connected, right? But I'm sure YouTube side, it should be okay. So, hope to see everyone next month. Next month. アーカイブもぜひご覧ください。そうですね。はい。Okay, thank you for watching and I hope to see you next month. Next month. Thank you. Bye.